Hai guys, jumpa lagi dengan Mama Noval. Hari ini aku lagi istirahat dulu ya guys ya. Ini mau makan siang, menunya serba merah-merah ya. Di sini aku sepil isi dalam piringku ada nasi, tentunya ada daging sapi yang sudah aku masak dengan bumbu merah. Ada ini yang namanya nugget ya, nugget bintang, ada telur juga. Ini ada sambal goreng. Ini apa namanya? Oseng bunga pepaya. Ini buah pepayanya. Nah, sebelum makan, mari kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Nah, kita mau minum dulu, guys. Mari kita coba. Hmm. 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 Ini porsinya banyak. Daging. Pedes. Oseng pepayanya juga pedes. Cabai. Hmm. Hmm. Nasinya panas. Gorengannya panas. Tumisannya panas. Kalau yang ini nggak panas. Ini matangnya dari pagi. Ini aku makan habis duhur, guys. Hmm. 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 Pedes, guys. Lupa tadi nggak beli kerupuk. Hmm. Hmm. Enak. Kenyang. Masakan sendiri.
Oke guys, sampai di sini dulu. Jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum, dadah.